Kardom donmarli kadokave aphanta. Neli pini ke neli ong ahem nangkachijui kevang. Neli vlogs nangpaklangji le kevang ke kali, labangso video abangke. Si mo apor kaprek penap penapdik penapdik si lapusi neli dampo he. Setame pini just neli ong along kevang alamthe abangke lalo. Neli ong hedi. Mane pini ke thong nokbe kacheplangji tangho. Neli ong ke thong nokbe kacheplangji, neli ong aphan nanglitum chini tahai, neli aphrang nangpachinilo. Ronjon Phangcho pu. Amatsi alangli abangke hirjir mati di, hirjir sarpo, alangli ke hirjir ason an ke alangli ke theklaplo, toklaplo, nanglitum theklongji. Lapen nangpaklang, nangpaklanglo. Lasi labangso hirjir amen pen alangli ako amen kachelar thu abangke lalo Chophang. Ronjon Chophang. Phangcho aphansi Chophang pulo. Anpar abangke thong nokbe pulote ilitum kadokave ta chinilo, inut kangtang kangsak abang. Lasi ili Karbi atum aron apinpo. Jo, lasi mo labangso a-video si asapso nangpaklangpo he neli. Anpar abangke langmesen pulote like, comment lapen subscribe non. Anpar abangke pini mo ladak nanglitum kelang pen hedi. Kopine ning oi meme ta dokok tahai. Chudin meme ta dokok tahai mene, setame la abangke ahok kali, bonta neli ong la kadokave pudamlo pulo tangte kangnek ahanmi ason alangli masapso kapinchongji pulo he lasi. Labangso kapinchong along ko-an langmeji ma lapen koson arjan ma si alangli cheparjan si ilitum aphan nangpaklangji ma, labangsi neli nanglitum aphan paklang ponpo masapso. To tangte alangliphan le lang nang dei. Abangke non abangke neli ong ke natok ke kherloklo. Anke non hedi. Ladak he. Ladak pen nangchonlo, amat anke chingkoi dup. Non ako nangpachon dup peme pu lang nang dei. Lapu jo, alangli ke hirjir sarpo, anke pini athong nokbe jo. To pilo pupo, laso athong nokbe cheparjan long ke. Thong, Teron, ta neli ke Teron kali. Teron li Chophang ba. Chophang. Chophang, anke? Neli pini labangso lam kanarjan, cheparjan ke thong nokbe akangtang pusi isi en ponsi neli labangso alam kanarjan cheparjan ponlo. Alang dei. Mo next a-video along le kadokave ta chetong ponthu nang. Alangliphan cheparjan langmesen pulo tangte alangliphan akero pino hala message box along he. Hadak pen le pachini non. Donmarli tangte pini a-video ke la-anchot lo jo, thong nokbe.